Kokborok kok sanai Tiprasa dophani bisingo jotoni slai kwbang borok bangmani wngkha Debbarma bosong. 6 to 7 lakh kaono Debbarma bosongni borokrok. Phiyaba bosong chapthani hukumu mukumu chapthani khatithani Debbarma bosong kubun Kokborok kok sanai bosong bai baksa ragwi manliya. Debbarma bosongni laibuma hoda mukumu raida kerongrokno chabwi khatiwi narwknani, Debbarma bosongni okra chakra tei hodano borom rwnani o naharmungo Debbarma bosong khanani nangkha. Thangnai 2025 bisini January talni 19 salmario Debbarma Bosong Society mungwi motha khajakha. Khowai hangkoro belaino hohom dodomni bisingtwi Debbarma bosongni puila malaima panda khlaijakha. Taklai 2026 bisio philnwi Debbarma bosong malaima panda khlaijakha Unakoti hangkor, Kumarghat bwkhaste Jurichora salka hatio. Debbarma bosongni philnwi songchama sal palaimungni pandao Debbarma bosongni hoda okrarokno rwjakha borom. Debbarma bosongni philnwi songchama salni pandao panda chengwi rwnai wngwi manjakha kok rwbai swikwrwng Bikash Rai Debbarma, nograi okra wngwi manjakha bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma, narwai motom wngwi manjakha 24 Ramchandra Ghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma. Borokno karwibo Jurichora amchai kitingwi kamini Chaudhary tei Debbarma bosongni mung gwnang rwchap kwrwng tei hoda dophani bagwi samung tangnairokbo manjakha. Debbarma bosongni philnwi songchama sal palaimungni pandao Bubagra Pradyut Kishore Debbarma phai manya phano video message twi kha kaham yapharkha Debbarma bosongrokno. एक मैसेज भेजना चाहता हूँ। मुझे मालूम पड़ा है कि आज सेकंड कॉन्फ्रेंस है फॉर देबबर्मा बोसोंग। मैं सबको मेरे दिल से, to the entire organization, community, जो आज प्रोग्राम हो रहा है, सबको शुभकामना भेजना चाह रहा हूँ। And I want to wish you the very best. ये नया साल है, 2026, अभी अभी शुरुआत हुआ है और मैं अपने तिपरासा को एक बात बोलना चाहता हूँ। अगर हम लोग आज संकल्प ले लें कि हमें कोई डिवाइड नहीं कर सकता, आज अगर हम लोग संकल्प ले लें कि जो गलती हमारे पूर्वजों से हुआ, वो गलती हम नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा बच्चा का भविष्य को हमको सुरक्षित करना है, हमको अपना अधिकार रखना है, हमको अपना भाषा के लिए बात करना है, हमको अपना भूमि के लिए बात करना है, हमको अपना भविष्य के लिए बात करना है, तब हमें एकता थानसा चाहिए। और मैं देबबर्मा बोसोंग को एक बात बोलना चाहता हूँ, through my MLA Ranjit Debbarma, ये वीडियो मैसेज मैं भेज रहा हूँ। आज आपका प्रोग्राम है, आप प्रोग्राम कीजिए, अच्छे तरीके से कीजिए, लेकिन एक मैसेज मत भूलिए, जब तक हम लोग एक नहीं होंगे, जब तक हम लोग तिपरासा कम्युनिटी एक नहीं होगा, जब तक धर्म के नाम में नहीं, जाति के नाम में हम लोग एक नहीं होंगे, तब तक हम लोगों को कोई और राज शासित करते रहेगा। अगर ये बात आप समझ चुके हैं, तो भविष्य के बारे में सोचिए, अपना बच्चे के बारे में सोचिए, और आने वाला जो 10 साल, 15 साल में क्या होगा, अगर हम लोग एक नहीं हुए, उसके बारे में सोचिए। मैं आज आपका बुबागरा हूँ, कल मैं शायद नहीं रहूँ। जिंदगी में कौन कब चला जाता है, किसी को मालूम नहीं, लेकिन मेरा दायित्व बनता है, मेरा कर्तव्य बनता है आप लोगों को समझाने के लिए कि ये सिर्फ एक बुबागरा का बात नहीं है, ये हमारा तिपरासा दोफा के बारे में, ये हमारा एक ऐसा जाति के बारे बात है जो 1000 साल से इस जमीन में रहा है और आज 75 साल में हम लोग राजा से आज ये जगह में पहुंच गए। ये आपका जगह है, ये आपका राज्य है, ये आपका देश है और इस देश में राज करने का पहला अधिकार आपके पास है। लेकिन ये तब होगा जब आपका दिल बड़ा होगा, आपका सोच लंबा होगा और आपका संकल्प होगा कि जो मेरे संग हुआ, ये मेरे बच्चे के साथ, मेरा नेक्स्ट जनरेशन के साथ ना हो। जिस दिन आपने ये माइंड मेकअप किया ना, उनके पास सब चीज हो सकता है, हमारे पास दिल है, साहस है और सोच है। और अगर ये आपका सोच ठीक है, कोई पैसा आपको नीचे नहीं कर सकता। हम लोग गरीब हो सकते हैं, हम लोग गद्दार नहीं हैं। हम लोग तिपरासा के साथ हैं, हम लोग एक दोफा के साथ हैं। और ये मैसेज जो मैं आज आपको दे रहा हूँ देबबर्मा बोसोंग को, ये मैसेज आप सबको समझाइए, भाईचारा को प्रमोट कीजिए, एकता को प्रमोट कीजिए और तिपरासा का अधिकार को वापस अपने राज्य में लेके आइए। Belaino hambai, God bless you. Debbarma bosongni philnwi Foundation Day rwksawi nograi wngwi manjaknai bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma sakha, Debbarma bosongni borokrok kaisa thaio kuthumwi bahaikhe Tiprasarok kuchugo kasanai, buini kebengmungrokno norwi bahaikhe kuchuk kawi manno aborok chaplainani bagwi o panda khlaijakha. Tei o pandao juda juda bodol khlainairokbo thansa wng phaibaikha. Kwbangma thaini Debbarma bosong borokrok phaibaikha hwnwi sakha bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma. Je je rok taklai phai manliya khalio manjak phaibainani bagwi kobokmung bolong tangbedekni montri Animesh Debbarmani. Montri Animesh Debbarma teibo sakha, dopha hodano sakao tisinani, sak saknobo sakao karwnani, sakni hamkrai, dophani hamkrai, hodani hamkrai wngkhe se buinobo twi dului swkangwi mannai hwnwi sakha Montri Animesh Debbarma. Kubuni hodano karwi toninani Debbarma bosongni uansukmung kwrwi, kubuni bosongni borokroknobo twi dului swkangwi twlangnani kok sakha bolong montri Animesh Debbarma. Phainai salo haino hai Debbarma bosongni panda khlaijaknai, a pandao juda juda hoda dophani borokrokno logio twiwi panda khlainani uansukmung tongo sakha montri Animesh Debbarma. Kubuni bosongni cultural organization tongo, phiyaba Debbarma bosongni kwrwi. Kephek manwi bai kubuljakrokno kiphilwi tubunani kaham lamao tubunani bagwi Debbarma bosong khajakha sakha bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma. Tiprasa hoda hukumu rwksajak bari khwrwiroknobo berai naikha bolong montri Animesh Debbarma. O Debbarma bosong panda belai hohom dodom khai palailai tongo tini. Ebong Debbarma rok kaisa jaga kuthumbwi bahai khlai Tiprasa rok kuchugo kasanai, buini kebengmungno bahai khe chwng kaphlawi thangwi kaphai bahai khe chwng Tiprasa rok kuchugo thangnai. Amono no chaplaimani omo panda. Ebong o pandao chwng nukha juda juda bodol khlainairok tini oro thansa phaikha. Kwbangma jagani Debbarma rok phaikha, doctor, engineer, singer rok phaikha. Luajinairok khub kaham khlai luajikha. Phainai bisio bo omo teibo kaham khe palaijaknai. Jara taklai phaimaya, khali borok bo phaiwi oro kaham khlai manjak phainani. Oro chwng omono ma sao je Debbarma rok oro hoda tongnai rok, tribes rok, borok bo kintu kuchugo kasanai borok. Borokno tisanani chwng nijebo sakao kasanani, bahai khlai chwng unnoti wngnani, abo chini belai daitto kotor. Chwng unnoti wng mankha hwnkhe se bakirokno bo chwng twi dului sosanani chini a bwkha tongo hai se. Debbarma rok belai bwkha kuar, jotto Tiprasa hodani borok rokno no twi dului chwng cholio. Chwng kebono karwi Debbarma rok cholinani chini kuno planning kwrwi. Ebong agami dino Debbarma bosongni pandao juda juda hoda eba sub tribe, tribe tongnai borokno bo chwng ringwi oro tubunani a planning bo chini bisingo ma tongnai. Bini bagwi to Debbarma bosong chwng nugo Debbarma cherairok bo drugs chao, chuwak nwngo, bobishyot ekdom ses. Abono bahai khe socially fight khainani, aboni bagwi to Debbarma bosong ma khaka. Aswk din Reang rok borok songothon khaio, bong kwbangma cultural organization rok tongo, Jamatia ni tongo, Tripura rokni tongo, Chakma rokni tongo, Debbarma rokni kuno kwrwi hai se. Chwng jokhon nukha chini cherai rok, youth rok bipod, orthat lama kaham bo borok himya wngwi tongkha. Socially borokno combat khlai jagao tunan bagwi kintu Debbarma bosong khajago. 2026 bisini January talni 11 salmari kokti salo Unakoti Hangkor Kumarghat Jurichora Salka hatio songchajakha Debbarma bosongni philnwi songchama sal palaimung panda. Aro manjagwi kha Debbarma bosongni President Mahananda Debbarma, Vice President Prasanta Debbarma, GS Chandan Debbarma, panda naikolnai wngkha Jurichora amchaini Bidyasagar Debbarma, Amardip Debbarma, Subendra Debbarma khobwi juda juda Debbarma bosongni adongrok manjagwi laikha.